Syalom. Tarpuji ma Tuhan, halani holong pakon idop ni uhurni, na manramoti hita ibagas na saminggu on, manaruhkon hita memasuki ibadah PA Inang GKPS Padang Bulan sadari on, 17 Agustus 2021, yang berketepatan dengan ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-76 tahunkan. Dengan tema Percaya dan Setialah, na ibobanhon inang penginjil wanita Narsinta Manik. Malas uhurta tene, age pe PA-ta on masih via live streaming. Dear, pasirsir hita uhur pakon pikiranta, laho mandihuti ibadahta on. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria, na patotapkon hasadaonta in. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 497, ayat 1 pakon 3. Porsaya ma hita bai tonah ni ambilan, in ma hata ni Tuhanta Jesus in. Dodingkon hita humbani ayat na patoluhon. Porsaya ma hita bai tonah ni ambilan, in ma hata ni Tuhanta Jesus i. Na sai mangarap bai Tuhan simada tua, tambahan dame sonang totap iji. Na sai mangarap bai Tuhan simada tua, jumpahan dame sonang totap iji. Kita bersatu di dalam doa. Layaklah Tuhan, segala puji syukur, hormat, kemuliaan kami naikkan kepada-Mu. Kami bersyukur kepada-Mu, ya Bapa, oleh karena kasih dan kemurahan-Mu, Engkau kembali mempersatukan kami di tempat kami masing-masing untuk boleh memuji dan memuliakan nama-Mu yang kudus, bahkan mendengarkan firman-Mu lewat PA Inang yang dilaksanakan setiap hari Selasa. Kiranya Tuhan Engkau memberkati ibadah kami ini dari awal, pertengahan hingga pada akhirnya. Biarlah Tuhan yang berotoritas dan nama Tuhan saja yang dipermuliakan. Terima kasih ya Bapa, kuduskan dan sucikanlah kami, sehingga kami dapat layak datang ke hadirat-Mu. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Huhaholongi Ham Tuhan, in ma marhitei pambahenanku. Huhaholongi Ham Tuhan, humbani gok ni uhurhon. Paima ijalo hita hata ni Naibata, mandoding hita humbani Haleluya nomor 248, ayat 1 pakon 6. Parorot Ham tongtong langkahku, bai ganup dalan na botul, patogu Ham tongtong uhurhu, laho mandalankon hataMu. Dodingkon hita humbani ayat na paonomkon. Martonggo ma hita. Ibagas idop pakon holong ni ateMu hanami Tuhan bani bod ni ari on, boi use hanami mangulakkon ibadah PA Inang sahali ibagas saminggu. Haganup hanami Tuhan, ondos ma hu Bamu, sanggah na ipungkah hanami ibadah nami tarlobih marhiteihon ni na sihol manjalo hataMu, Ham ma na totap mangajarhon hubannami hasintongan ni hataMu in, ase boi tongon iarusi janah ihagoluhkon hanami hataMu, na gabe gogoh, na gabe panotap bannami, laho manoruskon goluhnami siganup ari. Holong ma Ham Tuhan, tatap Ham haganupan hahurangannami, hagalekonnami i lobe-lobeMu, age i lobei ni hasomannami jolma, anjaha patalup Ham ma hanami, bani na laho mangkagoluhkon harosuh ni uhurMu tarlobih firmanMu in. Tarima kasih Tuhan, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Hita haganupan inang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan banta bani panorang bod ni ari on, ai ma na tarsurat bani Psalmen bindu 37, ipungkah ma ai humbani ayat 3, das hubani ayat 7. Sonon ma tarsurat bani Bibelta. Martenger ni uhur bani Jahowa ma ho, anjaha horjahon ma na madear. Iankon ma tanoh in, anjaha ramotkon habujuron. Hamalaskon ma Jahowa, jadi bereonni ma hubam harosuh ni uhurmu. Ondoskon ma dalanmu bani Jahowa, anjaha hatengerhon Ia, ase Ia patorsahon. Jadi papoltakonni ma hapintoranmu songon na lihar, anjaha habonaronmu songon tongah arian. Sip ma ho i lobei ni Jahowa, anjaha pahamot Ia. Ulang ma sogam uhurmu mangidah halak na mardohar dalanni, mangidah halak sihorjahon panipuon. Tibar jai ma dasni. Syalom ma hubanta haganupan inang. Ra ongga do ipardiatei hita na masa i sekelilingta atap pe i lingkunganta. Artini, na masa ai songon na lang masuk bani paruhuran. Mase, mungkin na itandai hita sasahalak ai sebagai parjahat, tetapi pargoluhanni dear, makmur, usahani berhasil, niombahni bujur. Jadi seolah-olah songon na tarbalik pangahapta, hape anggo ibandingkon hita pakon hita, pakon hasoman na legan, na pintor marparlaho, na bujur, ra do buei tumang tantangan na idompakkonni, buei paruntolon, buei hamaholon, mungkin usahani gagal, mungkin niombahni lang manuruti nasehat ni orang tua, pakon na legan, pakon na legan. Nah, situasi na sonai ai, ra do mambaen hita ibagas na marhaporsayaon hubani Naibata, boi do terganggu. Dalam arti terganggu, ra do use gabe galek uhurta, atau muncul sungkun-sungkun, ai mase ma masa na sonon. Hita haganupan, ternyata peristiwa na sonai ai lang be terjadi bani panorangta jaman sonari on. Tetapi bani jaman ni Bibelta, anggo bani Psalmen 37 on pe, patugahkon, memberitahon kisah pargoluhan ni parjahat, ataupun na lang sihorjahon na madear, tapi bani kenyataanni berhasil. Tetapi itu isobut ijon hanya sementara waktu, lang manongtong. Ai do ase isobut do homa Psalmen 37 on adalah psalmen yang menjembatani antara kesenjangan ni pargoluhan na mardohar humbani parjahat pakon sitaronon ni halak parpintor. Nah, jadi ididah hita ijai, jadi mase isuratkon Psalmen 37 on, ternyata supaya kita boleh berpikir normal, bahasa na masa na idompakkon hita ai, sihol do ai laho patoguhkon, laho pahotkon haporsayaonta i lobei-lobei ni Tuhan. Ai do ase ihatahon nongkan ijai, jangan lihat orang tersebut. Tapi nini bani ayat 3, martenger ni uhur bani Jahowa ma ho, anjaha horjahon na madear. Jadi ulang surut bani na mangkorjahon na madear, halani mungkin lang mintor ijalo hita balos ni hubani pambahenanta na madear ai. Sebalikni, ra do dokah hita paima-imahon buah ni balas ni pambahenan na madear na dob ihorjahon hita sadokah ni on. Maka Daud lewat Mazmurni on mangkatahon anggo bani ayat 1, ulang ma ho marah dompak halak parjahat. Anjaha ulang ma sogam uhurmu bani na mangkorjahon hagedukon. Jadi maningon itata hita do uhurta, itata hita goluhta, itata hita imanta untuk mandompakkon na sonai ai. Kalau mereka berhasil dalam kehidupannya, ya itu Tuhanlah yang mengaturnya. Kalau mereka baik dalam kehidupannya, sekalipun kerjaan mereka dalam tanda kutip tidak pernah benar, malah sebalikni, na pintor ai mungkin sering mendapat tuduhan yang bukan-bukan. Tapi teks ni ambilanta on paingatkon nini, tongkin do sidea ai. Ai do ase bani ayat 2 ihatahon, ai doras do sidea melus songon poyon-poyon. Jadi pargoluhan ni parjahat na mungkin serba wah ai, serba berhasil ai, itudoskon do songon poyon-poyon na podas melus. Itu artini aha? Lang hape manongtong. Podas do salpu kejayaan, kemakmuran na ialami ni sahalak parjahat. Na nini bani nongkan teks ni ambilanta ayat 3 das hubani ayat 7, ayat 3 das hubani ayat 7 ihatahon, iankon ma tanoh in anjaha ramotkon habujuron. Kan parentah do on. Tanda-tanda orang beriman, iankon ma tanoh in. Ai buei do tumang na masa i atas tanoh on. Tidak bisa seperti konsep kita semua yang berlaku i atas tanoh on. Pokokni, iankon ma tanoh in, anjaha ramotkon habujuron. Anggo domma bujur hinan ham inang, lanjutkan. Pori sonaha pe habujuronmu ai idompakkon bani ketidakbujuran atau hajahaton, tapi ulang surut mangkorjahon habujuron. Maka ase boi hita bertahan bani situasi na sonai, ihatahon ma, hamalaskon ma Jahowa. Jadi sukacita kita terletak bukan karena pambahenan ni halak hubanta. Ingat hita ai inang haganupan, sukacita kita, malas ni uhurta lang terletak bagaimana orang merespon habujuronta. Bagaimana seseorang menilai kita. Tidak tergantung ke sana sukacita ni halak na porsaya. Tapi nini bani teks ni ambilanta on, hamalaskon ma Jahowa. Jadi bereonni ma hubam harosuh ni uhurmu. Nah, jadi jelas do sasintongni ijai, kemudian anggo pe mahol, anggo pe songon na gok tantangan do pangahapta supaya kita memberlakukan habujuron nongkan ai i tongah-tongah ni goluh na lang merespon habujuronta ai, ayat 5, sonai ma carani. Kalau kita sering bertanya, naha do carani ase boi hot ibagas na mandalankon habujuron? Naha do resepni ase boi au torus boi manata diriku, manata kehidupanku, supaya tidak terpengaruh dengan apa yang masa, aha na terjadi. Tarlobih pambahenan ni halak hubakku. Nini bani ayat 5 ai, ondoskon ma dalanmu bani Jahowa, anjaha hatengerhon Ia. Ase Ia patorsahon. Nah, jadi sikap na imiliki hita nini nongkan ai adalah mangondoskon haganup dalanta bani Jahowa, kemudian marhatengeran hubani. Ai do hape carani ase ulang gabe galek, bahkan ase ulang mundur hita, laho manoruskon pargoluhan na dob dear nongkan ai i lobe-lobe ni Naibata. Jadi papoltakonni ma hapintoronmu songon na lihar. Jumpah do panorang, jumpah do waktu, nini ijai, apa yang kita hidupi selama ini, maka itu akan nyata. Talar do ai use hapintoron, kebaikan, habujuron na ongga ihorjahon hita ai. Suatu saat ketika kita bisa melampaui segala keadaan dan situasi na iperhadapkon hubanta nongkan ai, nini talar do ai bani sada panorang. Talar do ai bani sada panorang. Anjaha Naibata do na mambalaskon. Kita pakai tanda kutip mambalaskon, hata mambalaskon tene nang. Artini na mambere, tene na mambere, na mangondoskon. Jadi papoltakonni ma hapintoronmu songon na lihar, anjaha habonaronmu songon tongah arian, bercahaya, mirlak. Anggo bahasa Simalungun mirlak ihatahon ijai. Artini terang benderang. Lang adong na mangolati, lang adong na mangambati hal-hal untuk bisa kita mengekspresihon kebaikan habujuronta ai. Nggak ada yang menghalangi itu. Sekalipun orang mungkin tidak suka, tetapi lakukanlah, ekspresihon ma tong habujuron na dob somal, na dob torus ihorjahon hita ibagas goluhta. Ulang gabe surut, ulang gabe moru halani pengaruh-pengaruh na idompakkon hita. Kemudian ayat 7 sasintongni ipake istilah sip. Berdiam dirilah di hadapan Allah. Sip ma ho i lobei ni Jahowa, anjaha pahamot Ia, arapkon Ia. Ulang sogam uhurmu mangidah halak na mardohar dalanni. Jadi ipaborsih do hita, inang haganupan, ipaborsih do hita humbani paruhuran na lang dear. Ipaborsih do hita humbani pikiran-pikiran yang negatif terhadap orang lain. Maka ihatahon, ulang sogam uhurmu mangidah halak na mardohar dalanni. Jangan ada iri hati, jangan ada cemburu, jangan ada istilahnya pikiran-pikiran yang tidak baik untuk memandang seseorang dalam keberhasilannya, atau diakah jahat atau diakah baik, teruskan saja. Silakan. Maka ihatahon ijai, ulang ma sogam uhurmu mangidah halak na mardohar dalanni, mangidah halak sihorjahon panipuon. Kan? Tangkas do ihatahon use ijai. Ulang, mardohar pe panipu ai, uhurni ma huji. Tapi ulang terganggu konsentrasi imanmu bani Naibata, halani haganupan keadaan na i sekelilingmu, ulang. Maka sip ma ho i lobei ni Jahowa. Berdiam diri di hadapan Allah, artini mangondoskon. Kalau kita mulai tidak tahan, kalau kita mulai goyah karena godaan-godaan tersebut, maka berdiam dirilah, berserulah kepada Allah. Maka kita akan kembali dimampukan. Nah, hita haganupan inang, anggo ididah hita sasintongni teks ni ambilanta on, nats ni tema ni nongkan ai adalah percaya dan setialah. Kepercayaan dan kesetiaan hal yang sangat penting ibagas goluhta. Halani dengan kepercayaan dan kesetiaanta ai ma sasintongni, kita mampu mendiamkan segala sesuatu. Kita mampu melewati segala sesuatu na ngalut, na mahol, atap aha pe na ididah hita, lang ai be na menggoyahkon iman haporsayaonta. Jadi tujuan ni sasintongni lewat nats ni ambilanta on, agar kaum perempuan tetap menunjukkan iman percaya. Aha ma nuan on inang na mahol idompakkon ham, na mungkin mambahen tergoda imanmu untuk semakin down, na lang mendukung imanmu untuk semakin bangkit halani situasi na masa sonari on? Hita haganupan, teks ni ambilanta on paingatkon harus tetap menunjukkan iman percaya dan kesetiaan melalui sikap hidup dan perbuatan sehari-hari di hadapan Tuhan dan manusia. Anggo isobut hanami nongkan na pertama sekali, manusia mungkin enggak begitu menganggap aha na ibaen ni ham na madear. Tetapi di hadapan Tuhan itu tidak pernah hilang. Lang ongga magou upah humbani pambahenanmu na madear ai, inang. Maka teks ni ambilanta on adalah suatu dorongan yang terus-menerus membangkitkan horja na baik, iman na kokoh ibagas goluhta, lang boi ai italuhon age aha na masa na idompakkon hita. Marosuh atap lang marosuh halak, horjahon ham ma tongtong na madear. Idukung atap lang idukung ham, bahen ham ma torus na madear. Dijatuhkan atau sonaha pe ai, torus ma, nini bani teks ni ambilanta on, perlihatkan kesetiaanmu dalam segala hal, dalam segala situasi, dalam segala keadaan, apalagi ma ra keadaanta sonari on tene. Na torus ope hita bergumul secara bersama-sama, secara pribadi, secara kebangsaanta, terus bergumul dalam hal mandompakkon pandemi Covid on. Tapi teks ni ambilanta on, ulang halani buei ni na masa, Halani buei ni paruntolon ai, gabe menurun semangatmu untuk beriman, gabe menurun semangatmu untuk melakukan yang baik, gabe menurun semangatmu untuk peduli hubani hasoman, gabe menurun semangatmu untuk mempertahankon hajongjonganmu selaku inang na porsaya i lobei-lobei ni Tuhan. Jadi hita haganupan, salinari teks ni ambilanta on, anggo iahapkon ham, ham lang mampu bertahan, ipabotohkon do ijai, ondoskon ma dalanmu bani Jahowa, anjaha hatengerhon Ia, ase Ia patorsahon. Isobut ijai hata patorsahon. Ase Ia patorsahon, Allah yang turut serta untuk melakukan yang baik bani goluhta on. Age pe lang sanggup, age pe lang margogoh, tapi teks ni ambilanta on mangkatahon, ondoskon ai, Naibata pasti do patorsahon haganupan. Dalam arti kata, Dia akan memberi kemampuan kepada kita untuk melakukan, untuk melanjutkan kebaikan-kebaikan, horja na madear, iman hubani Naibata. Amen. Martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, Bapa, paridop ni uhur do Ham tongtong hubannami, bahkan kelemahan nami pe ibotoh anjaha itandai Ham do. Halani ai itawarhon Ham do, anggo sanggah lang mampu janah sanggah lang margogoh hanami laho mandompakkon haganupan pardalanan ni goluh on, iarahkon, ibobai Ham hanami, ase mangondoskon ai hu lobei-lobei-Mu, janah marhiteihon ni ai, Tuhan do na totap patorsahon haganupan pardalanan ni goluh nami, gabe boi hanami tongtong marhagogohon, janah mandalani ari-ari ni goluh nami on. Tarima kasih Tuhan, ramotkon Ham ma hanami haganupan inang on, ibani kesulitan, ibani kelemahan nami, tarlobih Tuhan, masa-masa sonari on, masa yang penuh dengan pergumulan. Tetapi ketika kami menyerahkan segala perkara, segala persoalan, maka tidak ada yang tidak bisa lakukan ibagas kehidupan nami. Tarima kasih ma Tuhan. Imiliki hanami do Bapa na gok kuasa, Bapa na gok holong bannami. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Tarpuji ma Tuhan, bani ambilan na dob pinadas ni juak-juakNi, Roh Kudus mengajari dan menuntun kita laho mandalankonsi. Tuhan menetapkan langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Dengan tangan-Nya yang kuat, Ia akan menopang kita. Kita akan berdoa syafaat. Mari kita angkatkan terlebih dahulu pujian ini dengan penuh sukacita. tangan-Nya yang kuat. Mari kita angkatkan kembali lagu ini dengan penuh sukacita. Tuhan menetapkan langkah-langkah orang yang hidupnya berkenan kepada-Nya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang dengan tangan-Nya. Tangan-Nya, tangan-Nya, sebab Tuhan menopang dengan tangan-Nya. Apabila ia jatuh, tak sampai tergeletak, sebab Tuhan menopang dengan tangan-Nya. Mari kita berdoa syafaat. Bapa, kami bersyukur pada-Mu. Terima kasih buat hari ini kami masih bisa menghirup nafas, menghirup udara yang segar, masih diberikan kesehatan oleh Engkau, sehingga kami bisa masih mengadakan PA kami ini, Tuhan, PA Inang. Bapa, kami mau berdoa syafaat untuk negara kami tercinta, negara Indonesia, Bapa. Turunlah, Tuhan, kemurahan-Mu buat bangsa kami. Kau tahu, Tuhan, bangsa kami menghadapi masalah krisis kesehatan, Tuhan, di mana COVID sedang melanda kami, begitu banyak korban yang jatuh, Tuhan. Kami mohon, Tuhan, kemurahan-Mu turun buat bangsa kami. Kami meminta ampun, Bapa, jika ini karena kedegilan hati kami. Kami minta ampun, Tuhan, jika ini karena dosa-dosa kami. Kami manusia yang berdosa, Bapa. Di PA kami ini, Tuhan, kami minta ampun. Karena firman-Mu berkata, "Dengan dua tiga orang berkumpul dalam nama-Mu, doa kami pasti dijawab." Kami percaya itu, Tuhan. Kami berkumpul di PA Inang ini, Tuhan, untuk bersatu, berteguh hati, mendoakan untuk kesehatan, memulihkan negara kami. Khususnya, Tuhan, buat keluarga yang terkena dampak COVID, Tuhan. Keluarga Inang Rajagukguk, Bob Erwin, keluarga Opung Jogi Rajagukguk, keluarga Pauda Budiman Sipayung, dan keluarga Inang Rehulina yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, Tuhan. Kau yang berkati, Bapa, setiap obat yang diminum Bapa. Kau berkati setiap dokter yang merawat, perawat, bahkan petugas kesehatan yang lainnya, Tuhan. Kami percaya, Tuhan, oleh bilur-bilur-Mu disembuhkan Bapa. Paru-paru yang mengembang, pernafasan yang baik, penciuman yang membaik. Kami percaya, Tuhan, oleh bilur-bilur-Mu disembuhkan Bapa. Kami berdoa juga, Bapa, buat pemimpin kami, Bapa. Presiden, wakil beserta jajarannya, kabinet, Bapa, sampai perangkat desa sekalipun, kepling, Tuhan. Kami berdoa buat pimpinan kami, Bapa. Turunlah hikmat kebijaksanaan yang berasal dari Engkau, Tuhan, sehingga setiap mengambil kebijakan dan keputusan buat negara kami itulah berdasarkan Engkau, Bapa. Turun hikmat-Mu, Bapa, turun kesehatan yang Kau berikan buat melimpah negara kami, Tuhan. Kami berdoa juga, Bapa, buat nakes-nakes yang berjuang di garda terdepan, Tuhan. TNI, Polri, Tuhan, yang mengambil, Bapa, setiap yang mengambil bagian dalam COVID ini, Tuhan. Kau yang memberkati kesehatan mereka, Tuhan. Biarlah bahu-Mu menjadi penyandang mereka, Bapa. Penghiburan di saat mereka lelah, Tuhan, di saat mereka haus, di saat mereka khawatir akan keluarganya, Bapa, di saat mereka khawatir akan kesehatannya, Engkau yang menjadi pelengkapnya, Bapa. Turunlah belas kasihan-Mu pada kami, Bapa, Kau yang melindungi setiap nakes, Tuhan, setiap keluarga, Tuhan, dan juga kami berdoa, Bapa, buat keluarga masyarakat yang terkena dampak COVID ini, Tuhan. Baik para pedagang, Tuhan, baik baik nakes Tuhan, baik petani Bapa. Engkau Tuhan, berkat-Mu mengalir Bapa. Kami percaya Tuhan, setiap anak-anak-Mu Bapa diberikan kelimpahan Tuhan, di saat kekurangan Kau memberikan kelimpahan. Biarlah kami merasakan kelimpahan itu Tuhan, berkat-Mu mengalir Bapa. Mengalir di sepanjang hidup kami Bapa. Buat kami Bapa untuk menyadari bahwa betapa berharganya waktu yang kami miliki Tuhan. Kami berdoa juga Bapa, buat jemaat kami Tuhan, yang kemoterapi Tuhan. Kau berkati setiap kemoterapinya Tuhan untuk mendapatkan kesembuhan Bapa. Mampukan tubuhnya Tuhan untuk menerima obat itu Tuhan, untuk melawan penyakit Tuhan. Kami berdoa Bapa, nanti tes CPNS yang diadakan 24 Agustus Tuhan. Yosi Tuhan beserta jemaat yang lain yang mencoba Tuhan, yang tidak bisa kami sebutkan namanya satu persatu Tuhan. Biarlah hikmat, kebijaksanaan dari Engkau Tuhan. Ajar untuk bergantung diri kepada-Mu Tuhan. Ajar untuk Bapa kami mempercayakan Bapa kepada-Mu, bukan mengandalkan kepintaran kami Tuhan. Biarlah setiap jemaat-Mu Tuhan yang mencoba Tuhan untuk tes CPNS nanti Tuhan, biarlah mereka menjadi kepala Tuhan, bukan menjadi ekor. Sebab anak-anak-Mu memiliki Tuhan masa depan yang cerah dan indah pada waktunya. Kami percayakan Tuhan masa depan anak-anak-Mu, jemaat-Mu hanya pada-Mu Tuhan. Kami berdoa juga Tuhan buat lansia-lansia di jemaat-Mu Tuhan. Biarlah Tuhan penyertaan-Mu ada buat lansia. Penghiburan-Mu selalu ada pada kami inang-inang lansia ini Tuhan. Sekalipun Tuhan mereka tidak bisa menyampaikan keluh kesahnya Bapa, ajar Tuhan untuk bergantung pada-Mu, mendekatkan diri lagi kepada-Mu Tuhan. Di saat tidak ada penghiburan, Kaulah menjadi tempat penghiburan buat orang tua kami Tuhan. Terima kasih Bapa. Ampuni dosa kami Tuhan. Ampuni kedegilan kami. Ajar kami Tuhan untuk tetap patuh pada-Mu. Ajar kami di saat kami mendapatkan pencobaan Tuhan itu tetap bergantung pada-Mu. Kami berdoa khususnya Tuhan buat gereja-gereja-Mu yang di Indonesia. Biarlah Tuhan setiap gereja Tuhan mampu melekatkan diri Tuhan untuk bergantung pada-Mu, bukan semakin jauh Tuhan. Biarlah setiap gereja Tuhan bersatu untuk memuliakan nama-Mu. Tidak ada penghalang Tuhan walaupun COVID ini Tuhan. Kami rindu untuk melayani Engkau lebih lagi Tuhan. Kami rindu Tuhan untuk berkumpul bersama memuji memuliakan Engkau Bapa. Kiranya Bapa, turun belas kasihan-Mu pada kami. Turunlah belas kasihan-Mu buat negara kami Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami percaya Tuhan, kami akan menerima mujizat, kami akan menerima kesehatan, kami akan menerima berkat-berkat yang tercurah dari Engkau Tuhan. Kami berdoa juga Bapa, setiap rumah tangga, setiap kepala keluarga jemaat-Mu, jemaat GKPS Tuhan di Indonesia ini Tuhan, untuk menjadi keluarga yang takut akan Tuhan, semakin diberkati Tuhan, semakin kuat dalam menghadapi ujian cobaan ini Tuhan, baik dari segi kesehatan, dari segi ekonomi. Ajar kami untuk setiap keluarga bersatu diri Tuhan, untuk semakin mendekatkan diri dengan Engkau Bapa. Terima kasih Bapa, inilah doa dan permohonan kami. Kiranya Engkau mendengar Tuhan, hati kami yang rindu akan, haus akan firman-Mu. Terima kasih Bapa, di dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Puji Tuhan, kita sudah sampai di penghujung ibadah kita ini. Mari dengan iman kita nyatakan, bai ganupan sidalananmu in, Jesus ma baen hasomanmu. Sanggah mandoding on, patumpu hita galanganta. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 458 ayat 1 pakon 2. Ganupan sidalananmu in, Jesus ma baen hasomanmu. Iparorot do Ham tongtong ijin, ronsi ondos bani tujuanmu. Gedauh ma hol sidalanan in, ulang Ham mandolei ijin. Seng boi sotoh Ham bahenon in, asal Jesus baen hasomanmi. Sanggah loja Ham mamikiri in, bani Jesus patugah in. Na ngayotan Ham bani dalanmin, ai ibotoh do ganupan in. Seng boi sotoh Ham bahenonni in, asal Jesus baen Ham hasomanmin. Dodingkon hita humbani ayat na paduahon. Sanggah loja Ham mamikiri in, bani Jesus patugah in. Na ngayotan Ham bani dalanmin, ai ibotoh do ganupan in. Asal Jesus baen hasomanmi. Martonggo use hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Bapa pardear layak, Bapa na mansungkupkon haganupan kebutuhan ni pargoluhan nami, baik secara pardagingon sonai homa age secara rohani. Tuhan, itandai hanami, Bapa na gok pasu-pasu do Ham hubannami. Tapi terkadang Tuhan lang mampu hanami mensyukuri seluruh berkat Tuhan. Sering kami tidak jujur ibagas na mangkagoluhkon haganupan pasu-pasumu in. Tapi bani panorang bot ni ari on, humbani aha na dob ipaondos Ham bannami pasu-pasu na banggal, ipaondos hanami in na gabe galangan hatarimakasihon nami. Pake Ham ma Tuhan, galangan na iondoskon hanami on, laho pabolagkon pakon pabanggalhon horja harajaonmu. Janah elek-elek nami Tuhan, torus tambahi Ham berkatmu hubannami, ase lambin tubuh ucapan syukur nami dengan segala keberadaan nami Tuhan, lang ongga hape ilewati Ham hanami bani na mandalani goluh nami on. Sungkup do tongon idop ni uhurmu, na torus manorus mangkorjahon na madear bani goluh nami, sehingga kami juga selalu bersyukur hubamu Tuhan, mensyukuri setiap berkat Tuhan. Tarima kasih Bapa, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hubamu. Amen. Riap ma hita mangkatahon tonggo na pinodahkon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na tongtong mangkasomani hita haganupan. Amen. Shalom ma hubanta inang, selamat sore.